Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata mai na gauna ni Vakekeli ka rogoci tiko yani ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, e saravi sara tale tiko ga na FBC TV ena noda gauna oqo. Au vakavinavinaka tiko ena yakavi edaidai ni rawa ni da na veisemati tiko kei na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre, ka tiko kina na kena vakailesilesi Lavinia Tuitabu, eda kidavaki koya ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Bula vinaka Lavinia. Vinaka, bula vinaka Nai. Na via vakabula tale ga vei kemuni na neitou itokani vamarama ni vakarorogo tiko mai ena porokaramu vinaka oqo. Au via vakabula tale ga vei kemuni na turaga, au kila ni so vei kemuni na turaga dou taleitaka tale ga na gauna mai na Fiji Women's Crisis Centre. Via vakabulataki kemuni tale ga ena tiki ni gauna vinaka oqo. Vinaka, ena dua na gauna balavu bau rogoci tiko kina na veika eso dau veivakarautaki tiko kina na Fiji Women's Crisis Centre. Ka dua na ka e kau cake tiko mai vakabibi sai koya na veivakamavoataki, na nodra vakalolomataki na gone. Levu sara na veiulutaga dau goleva. Se ulutaga cava e rawa ni daru na tasereka ena gauna ni Vakekeli me baleti ira na wekada era duavata tiko mai ena gauna oqo? Vinaka Nai, au kila ni raici vata vei ira na marama ra gole tiko yani ena vuku ni veika era lako curuma ena valenivolavola. Au kila ni gauna oqo dua na ka era kauta tiko yani vakalevu se ni keitou wasewasei ira na marama era gole yani. E levu sara tiko vei ira na marama era gole yani era kauta tiko yani na nodra vakamavoataki ena nodra loma ni vuvale. Kila ni so era vakamavoataki na yagodra, e so era vakamavoataki na yalodra. Koya era gole tiko yani kina na valenivolavola kei so na gaunisala e rawa ni ra lai vukei kina, me rawa ni ra vukei ira vakai ira, me ra muduki na veitovo eso era lako curuma tiko na nodra loma ni vuvale. Au kila ni dou dau veivakasalataki. Oqo beka e dua na inaki levu ni nomudou veiqaravi, se koya na nomudou dau soli vakasala. Bau vakaevei na gauna oqo ena vuku ni veika era sotava tiko na marama me baleta na leqa oqo? Vinaka Nai, au kila na valenivolavola na usutu ni nona veiqaravi na veituberi. Au kila e sega ni da raica na veituberi, e sega kina na veivakasalataki. E lai tuvalaki ga vei ira na veika era gadreva, se na veika e tu e dodonu me ra vukei ira. Ia na digidigi e nodra vakatabakidua me ra digitaka na gaunisala cava e rawa ni ra taurivaka me rawa ni muduki kina na veika e lako curumi tiko ena loma ni nodra vuvale. Na ka ni o vakaraitaka tiko na digidigi e nodra, dau tauri vakatani na nomudou valenivolavola. Baleta na vakanananu e tiko ni qai dua na marama e lako yani vei kemudou, sa lako yani vata kei na nona sagai me vakasalataki se soli vua na idusidusi me rawa kina na tasere se na veibiu ena loma ni vuvale. E rawa mada ni o kila ni oya na vakanananu tale ga dau tu vei ira na noda turaga. Ka dina Nai, e sega ni tu taudua ga vei ira turaga, e so tale ga na marama e tu vei ira na vakanananu ya. Au kila ni vei ira na marama ni da sa lai vakawati, e sega ni dua vei keda e rawarawa ni biuta na nona vuvale ni vakawati, e. Ia au kila ni so vei ira na turaga, na gauna mada ga nikua, e so vei ira na turaga era tukuna tiko qo na valenivolavola e voroka tiko na matavuvale. Ia dua na ka me ra nanuma tiko ira na turaga e vaka tiko vaya na nodra vakanananu, me ra, na cava na vuna era gole yani kina na marama ena valenivolavola. E sega ni dua vei ira na marama e gole yani qo e vinaka tiko na nona bula ena nona loma ni vuvale. O ira na marama era gole yani baleta ni ra sa sega ni rawa ni ra ciqoma se me ra taura na veika era lako curuma tiko, koya sa ra gole yani kina ena valenivolavola. Ni ra gole yani, keitou na lai tuvalaka vei ira na veika e nanumi me na rawa ni ra na vukei ira kina. Ia na digidigi e qai nodra. Na digidigi kevaka ra vinakata me ra gole vei iratou na siteseni ni ovisa me ra lai ripote, keitou sa na qai rawa ni salavata kei ira na siteseni. Kevaka ra digitaka me sa kau vakadodonu na mataveilewai ena vuku ni maintenance se na custody, keitou sa na qai salavata kei ira kei na mataveilewai. Vaka tale ga kina na domestic violence restraining order. Qo na nodra kerea e dua na kerekere na mataveilewai me rawa ni dua na vakasala se dua na vakatulewa mai na mataveilewai me vukei ira. Me ra tiko ga eso era digitaka me ra lesu ga na nodra vuvale, ia me muduki ga na veitovo eso ko e lako curumi tiko ena loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko, vinaka vakalevu vei kemuni na duavata tiko mai na noda gauna oqo ena vuku ni veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Lavinia, ni o vakamacalataka tiko na veika me baleti ira na marama era dau gole yani, e. Au kila ni so tale ga na turaga sa ra malele ena vuku ni ra sa qai kila na itavi dau veiqaravi kina. Au kila, Nai, ni so vei ira na turaga era sa gole yani ena vuku ni nodra veitokoni. Era kauta tiko yani na ganedra, era kauta yani na luvedra ena vuku ni kena lako curumi tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Sa ra kauwai, e, ena vuku ni kisi qo na kucu, ena vuku ni nodra vakaqase yani o ira na luvedra, era sa veitokonitaka tiko na kena sagai mera vukei o ira era lako curuma na itovo ni veivakalolomataki qo, me rawa ni dua na ka me vakayacori kina. Dua na tikina au vakasamataka, au vakavinavinaka tiko ki na matanitu veiqaravi ena gauna oqo. Ki na lotu, au kila ni sa na qai dau rogoca tale ga na vuku ni lotu Wesleyan na sa vakadewataka me sa kakua sara ni basika e dua na veivakamavoataki se veivakacacani vei ira na noda marama. Bau vakaevei na tukutuku ya? Ka dina na, au kila ni gauna oqo sa ra tekivu tale ga mera sa veisureti mai na lotu. Ena vuku ni kena gadrevi me rawa ni dua me lai vosa. Ena vuku tiko ga ni kena sasagai tiko me muduki na itovo kaukaua vei ira na marama ka vaka kina vei ira na luveda. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko ena nomuni dua vata mai na wekada, ena qai dolavi tiko na talevoni na kena tosoi tiko na ulutaga bibi oqo, ka tarai kina vakabibi na nodra bula na gone, nodra bula na marama, me vaka tiko kina Lavinia ena noda gauna oqo, ka rawa ni mai tasereka tiko na veiqaravi eratou vakayacora. Dua na tikina ke wasewasei mada na veiqaravi mai na veivakamavoataki e dau yaco. Mai na marama era dau kauta yani na nodra veikudru eso kei na veika era kauta yani. Bau vakaevei na ripote ni veivakamavoataki e basika tiko ena nomudou tabana? Vinaka Nai, au kila na gauna mada ga oqo, na mai na 2016, e rauta tiko ni 299 vei ira na marama era gole tiko yani ena vale ni volavola ena vuku ni kisi oqo. Oqo koya mada ga keitou taura tiko i Suva. Sega ni oka kina o ira na gole tiko i Labasa, o ira na veigole tale tiko ena vale ni volavola eso, e. Da qai raica kina ni sa tosotoso cake tiko na nodra gole tiko mai ira na marama, se na kena iwiliwili vei ira na marama ra gole yani, era lai gadreva mera vukei ena vuku ni veivakamavoataki ena loma ni vuvale. E dua tale ga na ka e kauwai tiko kina na vale ni volavola, au kila ni so vei ira na marama era sa vakayaco ka tale tiko ga ena vuku ni veika era lako curuma tiko ena nodra loma ni vuvale. Au kila ni da rogoca tiko ena vica na macawa sa oti ni dua na marama e sa charge taki sara ena nona laurai ni a sabaka na luvena. Qai ratou rai sara tu ga o ratou na ovisa. Daru na qai goleva tiko yani na vakanananu qori ena noda gauna ni Vakekeli, ena dua mada noda cegu ena gauna oqo. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Noda vulagi tiko na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu. La, ena vuku tiko ga ni o sa kauta cake tiko mai na vakasama oqori, o ira na marama era sa vakayaco ka. Na veiripote sa yaco tale tiko yani, kena itukutuku vei kemudou na gaunisala cava se na veivalavala cava e vakayacora na marama me sa vakayaco ka tale tiko kina ena bula vakavuvale. Ka dina na, au kila ni so vei ira na marama e sa ra sui katakata, wai katakatataki ira tale tiko na watidra. Au kila ni so vei ira na marama sa yaco sara mera veimoku tale ga. Ra yaco sara mera veivacu tale ga ena loma ni vuvale. E sa balavu na nodra lako curuma tiko mai, me vaka na vosota e ka dredre. Au kila ni so vei ira na marama era vosavosota, vosavosota. E sega ni rawa ni ra kauta na watidra mera lai na siteseni ni ovisa mera lai ripote. Keitou dau tarogi ira cava na vuna sega ni kau kina na siteseni ni ovisa. So vei ira na marama era vesuki tu, era nanuma ke kau na siteseni, na mai kau o tamadratou na gone, o tamai keitou, o cei na qai qaravi keitou. So vei ira tukuna, keimami sega ni vinakata mera oka tu na luvei keimami me tukuni ni ra kaivesu o ira na tamadra. Ia na so na ka e vesuki ira tu na marama. Ia sa lakolako tiko, sa ra sega tale ni rawa ni lai ciqoma o ira na veika e lako curumi tiko ena loma ni vuvale. Sa mani lai yaco tale kina vei ira mera vakayaco ka. Ia vei kemuni na marama na vakarorogo tiko mai ena porokaramu oqo, au kila ni e sega ni o ira wale ga na turaga e rawa ni ra vauci vakalawa ke ra cakava e dua na itovo e sega ni dodonu, e veicoqacoqa tiko kei na noda lawa ni matanitu. Au kila ni so vei ira tale ga na noda itokani era sa lako tiko vei ira na, sa ra kau na siteseni ni ovisa. So sa ra lai sogo sara kina na cell, era kau na vale ni veilewai. So era na rawa tale ga ni ra curu kina i vale ni veivesu, e. Ia au kila ni so vei ira na marama era gole yani era vakaraitaka, era kalougata ni ra sega ni lai ripote o ira na watidra. Ena nodra sa sui wai katakatataka tiko na watidra, ena vuku ni ka era lako curuma tiko na nodra loma ni vuvale. Dua na tikina au vakasamataka tiko, La, kevaka e raici vata na veika e vakayacora o turaga, ni vosota na turaga, na duavata mai na gauna ni Vakekeli, kei na bula ni marama ena dua na gauna balavu, vosota toka mai kina na itovo kaukauwa e vakayacori tiko vua. Ia ni dua ga na siga se dua na gauna e yaco kina na sui wai katakata, sa ripote sara o turaga ki na station. Ka dina, Nai. Ia ni sa lai ripote o turaga, ka dina taucoko na ka o ni vakaraitaka. Mai na vica na yabaki e vosota tu mai kina o marama. Ia na vica wale ga na miniti na nona vakayaco ka kina na marama, sa gole sara o turaga ki na station ovisa. Ia kila ni na lako na station ovisa, ia sega ni tu e dua na vakadinadina kevaka qai gole na marama me qai lai tukuna, sega, o koya se cakava makawa tu mai vei au na itovo qo. Ia e sega ni tu na e dua na vakadinadina vei iratou na station ni ovisa me rawa ni vakadinadinataki kina kevaka e lai saga o marama me na rawa ni lai kerea me rawa ni vosoti. Baleta ni o koya sa cakava wasoma tu mai, e. Ia koya au kaya kina vei kemuni na marama vakarorogo toka mai na mataka vinaka nikua, ke e vinaka me dua na ka e vakayacori me tiko e dua na noda vakadinadina mada ga, e rawa ni da ripote vei iratou na station ni ovisa, se na cava eda rawa ni cakava me rawa ni vukei keda kina, me rawa ni kua ni da lai vakayaco ka. Au kila ni so sa yaco sara tiko me ra saga me ra vakamatei ira vakai ira. Ira na marama. Ira na marama. Sa ra vamuria, sa ra muria e so na sala, so ra gunu vua ni kau me ra overdose, me rawa ni ra kauta tani kina na momosi ni yalo e tu vei ira ena vuku ni ka ra lako curuma tiko, e. Ia koya au da kaya kina, da rivariva bibi tiko kina, e vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai, e vinaka kevaka sa tekivu lako curumi, e vinaka me da vosa vua e dua, da talanoa vua e dua, koya eda kila ni na lai maroroya tale ga na itukutuku eda tukuna. Eda vakabauta ni na rawa ni maroroya, ke sega e tiko na noda valenivolavola e rawa ni da gole mai kina, me rawa ni da mai vukei. Bika e lauti au sara na vakanananu o kauta mai qori, na kena dau wasei na italanoa. Ni tiko na nomudou valenivolavola, kena ibalebale na maroroi tale ga na itukutuku. Ka so na gauna vei kemuni na marama na dau vata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli, dau wasei cala tale ga na veitukutuku ni veika eda lako curuma tiko e loma ni vuvale. Ka dina, na, au kila ni keitou dau lai caka vuli vei ira na marama ena veikoro, era dau tukuna ni vadina ya, e. Era lai wasea vei dua, sa lai lako tale mai na talanoa ni lai cavi ira mai, sa duatani tale na veitalanoa. Koya e ka bibi kina, baleta ni lai cavi ira tale mai sa dua na ka na qai mai kuri ga ni mosi, baleta ni lai wasei cala tiko vua e dua tani, koya e sega ni rawa ni maroroya na itukutuku ya. Ia ka dina na valenivolavola na Fiji Women's Crisis Centre, ke dua na marama e gole mai kina e maroroi na itukutuku e kauta mai ena valenivolavola. Koya au kaya kina, kevaka sa digitaka o koya me gole ki na siteseni, e sa na qai rawa ni keitou na mai veitalanoataka vata. Ni sa kau na siteseni, kena ibalebale e sa na lai voroki tiko kina na maroroi ni tukutuku ya, e. Ia keitou na veitalanoataka vata vua na marama e gole mai, me tiko vei koya na veivakadonui, ke sa vakadonuya, sa na qai rawa ni keitou na qai vukei koya ena gaunisala cava e sa digitaka o koya me na vukei kina. Na vakananuma sara tale tiko ga, Lavinia, ena vuku ni mavoa kei na kena dau vakadinadinataki. A dua na tikina qoka, kevaka e dau yaco tiko na veivakamavoataki, ke ripotitaki tiko, qo sa dua na ivakadinadina ni gauna qai yaco kina e dua tale na veisau lesu ni vakarau o marama me vakayacora, sa na tiko tale ga mai na itukutuku ni marama ni sa dau ripote vakawasoma tiko ena ovisa, se tiko vei kemudou na kena itukutuku. Ka dina, Nai. Io, kila ni so na gauna e dau rawarawa tale ga vei keda me da dau tukuna me ra lai ripote. Ia mai na nodra gole mai na valenivolavola, dua na ka e ka dredre, dredre vei ira me ra lai ripote, baleta ni vesuki tu na nodra bula ena so na ka e sega ni rawa tu kina, vakadredretaka tu. Io, kila daru mai veitalanoa tiko, daru mai vinakata tiko me so na itukutuku me rawa ni ra vukei ira ena kena sagai ga me tiko e so na vakadinadina, kevaka e rawa ni na yaco tale i muri vei ira e dua na ka ke vakayacori vei ira, se ra vakayacora lesu o ira. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu na nomuni vakamuria tiko mai na gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. A sa dolavi sara tale tu ga na talevoni, kevaka e tiko na nomuni vakatataro, rawa ni o ni qiri mai na 3220900, se 7732900, ena vuku tiko ga ni veika e rawa ni da veiwasei kina, na marama e lako curuma tiko na veileqa oqo, ka tiko tale ga na veivakasalataki mai na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre, eratou vulagi tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Na kena tasereki tiko ga vei keda na veitukutuku eso ka rawa ni na vukei keda, vukei keda na marama, vukea sara tale mada na vuvale. Ka dina, na, au kila ni vukea na vuvale, vukea tale ga na noda matanitu, vakadinadinataki tiko ni lako curumi tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Dua na ilavo levu ni matanitu e vakayagataki tiko kina, baleta na nona lai qaravi o koya e mavoa, lai qaravi o koya lai curu i valeniveivesu. O ira na ovisa na nodra veiciciyaki. Au kila ni kaya ni yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale, e tara kece tiko, tara tale ga na loma ni vuvale ni ra tiko ira na gone ko era sarava tale tiko ga. E lai so na gauna au kila ni so vei ira na gone e lai sega ni rawa vakavinaka na ka ni vuli ena nodra sarava tiko na ka e yaco ena loma ni vuvale. So vei ira tale ga na gone yaco tale ga mera lai mavoa ena vuku ni kena yaco tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara Lavinia, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara Lavinia ena vuku tiko ga ni veitukutuku matata ka vakadewataki tiko ena noda gauna oqo ena vuku ni veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre. Au kila ni ra vakarorogo tale tiko ga mai na marama era sotava tiko oqo, o ira tale ga na turaga era vakayacora tiko na itovo oqo, kei ira na luveda. Na sa vakamacalataka oti na mavoa e dau tarai ira na gone. Kevaka mada e sega ni mavoa ni ra moku, e dua na ka oqo na yalo ni raica tiko na ka yaco, sa dua na tamani mavoa levu ena tarai ira. Ka dina, Nai. Au kila ni dua na marama a gole tiko yani na valenivolavola, sa qai na kena mai yaco tiko na sa a mai vica na yabaki ni veiwatini sa ra vamakubuni, sa qai tukuna tiko o koya ni gauna e cakava lesu kina na kena nona sa mai lasa tale tiko i tuba o tamadratou, sa sivi tiko na yabaki 70, sa qai vaqo na vosa nei luvena. Ta na ka na itovo ga qori keitou se sarava mai na gauna keitou sa qai tubu cake mai kina, keitou sa mai dui vakaluveni qo, o se cakava tiko ga na itovo ni veivakalolomataki qori vua na neitou na. Au kila ni ra sarava vinaka tiko na gone na ka e yaco tiko na loma ni vuvale, ena tarai ira tiko na loma ni vuvale na ka era raica tiko. Kila ni so na marama era mai tukuna ni gauna me qai kaila ga mai kina o tamadratou, ratou sa veiciciyaki na gone. Era sa vuni na gone na nodra rere, baleta ni ra sa raica tiko, ra sarava, ra rogoca tiko na ka e yaco tiko ena loma ni vuvale. Au kila ni dua tale ga na vakadidike a vakayacori, Nai, e vakadinadinataki ni so vei ira na gone, so vei ira na gone era sarava mai ni ra se gone na kena yaco tiko na veivakamavoataki, era lai yaco tale me ra lai veivakamavoataki. Au kila ni ra na raica tiko beka o ira na gone, qo sa dua beka na gaunisala ni kena sagai me mai wali kina na leqa, me tau tiko na imoku, tau na ivacu, tau na vosavosa ca. Era rawa ni lai yaco tale kina me ra vakayacora ni ra nanuma ya sa dua tu na iwali ni leqa, se dua na itovo ni bula, se dua na draki ni bula ni veiwatini me vaya na kena irairai. Vinaka vakalevu sara La, au vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekada ni duavata mai na noda gauna oqo. Kevaka ni gadreva mo ni na vakatataro se wasei mai na veileqa e lako curumi tu, sa dola tiko kina na talevoni ka rawa ni ni na vakamacala mai kina ena 7732901 se 3220900. Naba ni talevoni ka rawa ni da na wasea tiko kina na bibi ni veika e dau yaco tu ena loma ni vuvale, vakabibi vei ira na marama kei ira na gone. Na Fiji Women's Crisis Centre, ni dina ni sa qai mai qaravi ira tale ga na turaga era dau gadreva na veituberi se na ivakasala, ia o dau qaravi ira vakalevu mai na marama kei na gone era lako curuma tiko na dredre. Ka dina, Nai, au kila ni so vei ira na turaga era gole yani era lai taro vakasala, era lai taro vakasala, so era tukuna, sa qo na ka keimami lako curuma tiko, e gole tu o neitou na, kauti rau ruarua tu na gone, so na keitou sa qai dau tukuna vei ira, ia, rawa ni o gole vei iratou na social welfare, se o na gole vei iratou na mataveilewai, sa tu na mataveilewai. Ia e duidui na veiqaravi keitou vakayacora vei ira na marama kei na nodra gole yani o ira na turaga. E so vei ira na turaga era veimoku tale ga vakaturaga, Ia e so vei ira era gadreva me rawa ni ra dua lai vosa vei ira. Ia keitou na vasalataki ira tale ga, au kila ni tu na mataveilewai e rawa ni da gole kina, mo ni lai vukei kina ena vuku ni veika o ni lako curuma. Ia na caka vuli Nai, au kila keitou dau caka vuli tale ga vei ira na turaga, ena kena gadrevi tiko ga me muduki na itovo kaukauwa era vakayacora tiko na nona loma ni vuvale. Ni o vakaraitaka tiko qori ra caka vuli. Na gauna era vuli kina na turaga, e basika se dau lesuvi ira tale ni sa ra muduka na veivakamavoataki vei ira na marama? Vinaka Nai, au kila ni sa tiko kina na lalawa ni valenivolavola, era dau vuli liu o ira na marama, ra qai vuli muri na turaga. Sa tiko e dua na ituvatuva vou me keitou lesuvi ira lesu na veikoro ko era sa vuli oti na marama kei ira na turaga, me keitou lai raica lesu ga se sa so na veisau na gauna e se bera ni caka kina na vuli, na kena sa mai vakayacori oti na vuli. Sa so na veisau. Sa vinaka sara. Ia, au kila ni so vei ira na turaga era sa tukuna tiko sa totoka sara. Sa totoka ni sa mai, ni so na gauna era lecava tale tu ga o ira na turaga mai na veikorokoro, ni so na isaba mada ga sa oka tiko, ena sa cala tiko vakalawa. Na vosa ca mada ga e sa okati tiko vakalawa. Au kila ni so vei ira era lecava tu ya, na kena vakasama beka ni da qai tubu cake mai, e so ra tukuna, qori sa itovo tu ni bula ni vakawati. Ia da raica tiko ni sa kaukauwa tiko na lawa na gauna nikua, da raica tale ga ni sa bibi sara tiko na kena lai yaco, sa yaco sara tiko kina na mavoa, yaco sara tiko kina na mate, ko eda sa kauwai tiko kina vakalevu, ni dodonu ga me muduki na itovo kaukauwa vei ira na marama kei ira na gone. Au lesu tale mada ga ena vuku ni vakanananu o kaya toka qori, ni tau na vosa ca, se na veika tale eso e tau, ka sega mada ga ni vakamawe ena vuku ni moku, sa cala tiko vakalawa. Ka dina Nai, au kila ni so na marama era gole yani mera lai tuberi. So vei ira na marama era dau tukuna, vinaka cake na imoku. Baleta ni oti ga na mavoa, sa oti na kena mosi. Ia na vosa, na vosa e mosi, tara tu, da qai kila na vosa e ka bula. Na gauna e rarawa kina, e lesulesu mai vei koya na veivosa ni veivakalolomataki, vosa ni veivakalolovirataki. E bula tiko e lomana koya e vakatatao tu na icolacola se na kena qaravi na itavi ena veisiga. Na vakalevu, au kila ni daru na veivakasalataki tale tiko ga ena gauna ni Vakekeli qo, ni basika tiko na vosa ca ena loma ni vuvale, sa dua tale na lawa levu, ka rau salavata tiko ga kei na veimoku tale ga kevaka e mani basika ena loma ni vuvale. Ka dina Nai, au kila ni na rawa ni lai duidui tiko na kena tau na itotogi, na vosa vata kei na tau ni moku, ni mavoa. Ia, sa tau tiko na vosa, e sa okati tale tiko ga vakalawa. So na vosa ni veivakarerei. Tovolea mada mo dro, o na dro kina, o na laurai kina, o na lai vakamatei iko kina. So na vosa vaya vaka me vakatatao tu ni nodra cavuikalawa o ira na marama. Ia ke sa yaco tiko na vosa ni veivakarerei ya, sa okati tiko vakalawa. Sega ni dodonu me tau tiko na veivosa ya. Vinaka vakalevu sara Lavenia, au kila ni dua na wekada sa tiko qo, na kerei toka ga vei kemuni na wekada o ni na qiri mai kevaka e rawa ni na vakalailaitaka toka mada na walesi, ena vuku ni kena rawa ni rogoci vakavinaka sara na vakatataro kei na veika o ni na via wasea tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, marama Nai. Ni bula vinaka. Au vakarogoca tiko na nodrau veitalanoa, raica tiko ni dua na buca ni valu levu eda valu tiko kina qo, e. Ia au raica tiko na bula na veikorokoro, e. Na veikorokoro ke ra wale, ni ratou cakacaka vata na turaga ni koro, ira na qase ni lotu, me ra cakacaka vata kei iratou na Fiji Women Crisis Centre. Baleta ni tiko kina e dua na media centre beka, vaka e caka tiko na matanitu. Oti keimami mada ga Sigatoka, e yawa sara o Nadi, Lautoka. Ke mani yaco tiko na leqa na veikorokoro, da sega tiko ni kila. Koya na ka au kerekere tiko kina, ke rawa mada ga ni dua na cakacaka me caka me ratou mada ga na turaga ni koro, veikorokoro, ra sema ni matanitu ina koro. Koya gona au kerekere tiko kina ke rawa ni vaya, o yau noqu vakadidike qo ina loma ni yasana o Nadroga, e. Au kerekere tiko ni rai tiko ni sega ni levu na vuli, vinaka na vuli me mai vakayacori mada ga vei ira na marama. E vakavulici vei ira, ni sa yaco vei ira na leqa, me dau levu tiko na ratou vosa me tau vinaka, me caka vei ira vaka na quality time vei ira na watidra. Au raica tiko ni levu na marama sa dau vakararawataki vaqo. Qai lako mai so na marama, lako, lako, ripotaka, ripotaka. Qai yaco kina me ra veitalatala tu na matavuvale, ra tiko voli na gone, sega tu, a ligaduataki tu na cakacaka, na veiqaravi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga naita, vinaka vakalevu nomuni vakaitavi tiko mai na gauna ni Vakekeli, ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, au vakavinavinaka tiko vakalevu ena nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Ka rawa sara tale ga ni o ni vakadewataka toka mai na nomuni itukutuku ena talevoni, sa dola tiko ena gauna oqo, na 7732901 se 3220900. Ena vuku tiko ga ni veiulutaga. Dua na tikina vinaka e basika tiko mai ya. Baleta nomudou valenivolavola e vica tiko ga. Kei na veiqaravi ena noda veikoro, au kila era sa tiko na turaga ni koro. Qo e rawa ni dua na ituvatuva e vakarautaki me rawa ni dou veisemati. Ni sa sema mai na matanitu, sema na lotu, kei na isoqosoqo. Ka dua na veiwekani vinaka ena basika, na lai vinaka tale ga kina bula vuvale. Se cava na nomudou rai na Fiji Women's Crisis Centre? Io, kila na ka ga da vinakata tiko me kua ni yaco na itovo kaukaua vei ira na marama ka vaka kina vei ira na luveda. Au kila ni vei keitou mada na lako na lai caka vuli, ena vakatau sara tiko ga mai vei ira mai na veikorokoro. Ia kevaka au kila ni sa kauwai tiko na matanitu na gauna oqo, au kila ratou sa cakava tale tiko ga o ratou ko vei ratou na tabana ni marama na zero tolerance na veikorokoro, e. Ratou sa cakava tale tiko ga ya o ratou veisemati tiko kei ira na veituraga ni koro. Ia au kila ni so na gauna e caka na nodratou zero tolerance program. Keitou dau sureti tale tiko ga mai o keitou na lai veivukei tiko na kena na lai qaravi na vuli. Ia au kila ni sa tiko, sa keitou cakacaka vata tiko kina. Ia na gagadre dodonu me tiko mai vei ira na veikorokoro, e. Ke ra gadreva mai. Au kila ni dua na ka e tukuna tale tiko ga mai na turaga ya na quality time, me tiko na quality time vei ira na veiwatini, me kua ni oti, sa tukuni ga me vakalevutaki ya, me kua ni oti ra lako tiko me ra lai ripoti o ira na marama, e. Ia au kila mai na vei neitou dau lako mada na lai caka vuli. Ni laurai mada ga dua tiko na tiki ni neitou caka vuli na kena laurai tiko na gender, na tuvatuvalaki ni itavi ena loma ni vuvale. Ia ni qaitou raica na veivoleka ni veikorokoro kece keitou lai caka vuli kina, e duidui sara tu ga na gauna ni moce. Duidui na gauna ni moce. Qai laurai kina kena ibalebale na gauna vata vakaveiwatini e sega sara tu ga. E sega tu. Laurai, ia keitou dau kila vinaka tale ga ni so vei ira na turaga, era ni gauna me keitou caka vuli kina vei ira na turaga, e sa ra vuli oti ira na marama, sa ra tasereka oti vei keitou na draki ni bula era lako curuma tiko na nodra veivuvale. Na duidui ni gauna ni moce. Ni qai ra mai vuli o ira na turaga, keitou sa na raica, sa raica oti tiko na ka sa ra caka vola oti o ira na marama. Ia, so vei ira e vaka beka e sa ra qai tatadrataka tiko beka me vakayacori ya. Ia me vaka au sa tukuna nai, eda mai vinakata tiko ga qo me rawa ni dua na gaunisala me rawa ni ra veivukei kina vakai ira. Ke tiko na nodra gauna vata, au kila ni na totoka sara me rawa ni ra veitalanoataka tiko kina e so na ka me vinaka kina, me tarai cake kina na bula ni vuvale. Ia na ka dina au rawa niu tukuna, na gauna vata vakavuvale sa sega sara tu ga. Vinaka vakalevu sara Lavinia, qori e dua tale ga na tikina bibi sara. E levu vei keda ena gauna oqo sa qai vinaka me qai mai vakaduavatataki keda e dua e dau veiqaravi mai tuba. Sa dredre mada ga vei keda me da vakaduavatataki keda mada ga vakaveiwatini. Ni sa basika tiko na veidredre, kauta ga o marama nona mua, kauta o turaga nona mua, me qai vei na vanua erau qai lai veisemati vinaka kina. Kevaka me ra sa tu tale mada na gone sa qai dredre sara. Ka dina na, io kila ni so vei ira na marama era gole na valenivolavola, vaka sara tiko ga qo era na nodra vakanananu. Era qai dau tukuna qo sa qai vinaka me qai tini na mataveilewai me qai vavinakataka na bula ni vuvale, ni ka qo dodonu me keirau cakava ga vakaveiwatini mai vale. Ia ni ra gagadre tiko gona o ira, so na gauna me ra tukuna cake yani e dua na ka, e duatani tu mai na kena isau. Baleta beka ni ra tagane era taura tu ga na nodra kaukaua vakatagane. Vanua ga au via lako kina, au lako kina. Ka ga au via cakava, au cakava. Qo o yau lewa qo, na ka au sa vakatulewa kina, au sa vakatulewa kina. Koya na dredre ni bula ra lako curuma tiko. Vaka daru veitalanoa tiko kina qo, ko ra mai tukuna, qo sa qai vinaka me qai lako mai na mataveilewai, me qai mai saga me mai vavinakataka na neirau bula ni vuvale. Ni a dodonu me keirau vavinakataka qo keirau mai vale. Vinaka vakalevu sara. Na veivakaduavatataki. Baleta ni sa qai lai otioti sara ena mataveilewai. O vei na nomudou raica na Fiji Women's Crisis Centre ena bula ni vuvale, na gauna sa basika tiko kina na leqa, au kila ni ra tiko voleka. Ke tiko mai na koro, ra tiko na veituvatuva eso era dau rawa ni qarava na veivakameautaki ena loma ni vuvale. Tiko na lotu, na veitikina kece qo me tekivu rawa mai vaya, ke qai otioti sara ni ka me vaka qori, qai lai wali mai ena mataveilewai. Io, na, io, kila ena vakatulewa, ena vakatau tiko ena veika e lako curumi tiko ena loma ni vuvale. E duidui na veika e lako curumi tiko ena loma ni vuvale. Io, kila ni ke rau vinakata ruarua me vavinakataki na bula ni vuvale, ena qai rawa ni rau na dabe vata me rau gadreva. Ia ni levu na vei ira na marama ra gole tiko yani na valenivolavola, era saga duadua voli ga na marama me vinaka na bula mai vale. E qai keitou dau tukuna vei ira, se mani vakacava na nomu saga, ena dredre. Baleta na cava? Na bula ni vuvale e dodonu mo drau saga ruarua. Ke mani vakacava na nomu saga, ena sega ni rawa. Vakavo kevaka na ulu lesu mai o koya mo mai duavata kei iko, me rawa ni qai vinaka kina na bula ni vuvale. Ko iko duadua, ena sega ni rawa. Nomudou itukutuku beka ni veituberi ena vuku ni gauna vakarautaki qo ni Vakekeli, vei ira na duavata tiko mai ena gauna oqo, ena vakasama bibi o kauta cake mai qori. Au kila ni na rawa ni dou na biuta na nomudou itukutuku ni veivakasalataki, ni veituberi mai na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre ena noda gauna oqo ni Vakekeli, vei ira era duavata tiko mai, na cava na ivakasala rawa ni dou na biuta? Vinaka, na, io, na raica mada na veika keitou veiqaravi kina na valenivolavola, e. Vei keitou, kevaka ia sa tu oti tu na leqa, sa yaco tu na veimoku, sa tataverevere sara tu ga na bula ni vuvale. Qai lako mai e dua na marama me gole mai, qai mai kerea o koya, au gadreva me kerea ni lako mada mai o neitou ta me keitou mai veitalanoa, me keirau mai veitalanoa i ke. Ia, keitou sa na qai vola vei koya e dua na ivola, kerea ni gole mai. Ia na nona gole mai kei na nona sega na vakatotoka vei koya. Sega ni tu vei keitou dua na kaukauwa me keitou na kaya kina vei koya, lako mai. E sega ni tu vei keitou dua na kaukauwa. Ia ke sa vaya, kevaka keitou sa vola dua na ivola, keitou kerei koya me lako mai, e sega ni basika mai. Ia e tiko na vale ni veilewai. E tiko na tuvatuva ena vale ni veilewai me rau tuberi ruarua kina o rau. Couple counselling, e, se marriage counselling. Eratou dau vakayacora o ratou na mataveilewai ena kena vakaduavatataki na bula ni vuvale. Io, kila ni sa so na veimatalotu era sa sasaga tale tiko ga kina, ena kena sagai tiko ga me vavinakataki na bula ni vuvale. Ia e kauwai tiko na Fiji Women's Crisis Centre ni so na gauna na matalotu qai dau lai vakatatao tale ena kena vinakata o marama me cakava e dua na ka. E lako ena, ke sa vinakata o marama me lako na station ni ovisa, qai dau tukuni vaqo na lotu, sega, o iko mo vosota ga. Ia, ka vinaka na vosota, e ka vinaka. Ia e dua na kena ca qo. Ni sa vosota o marama, vakacava o koya sa na dua? E sa na muduka se sega? Koya e tiko kina na kauwai. Kevaka sa tukuni vei marama me vosota, ia me da kauwai tale ga vei koya e vakayaco ka tiko, e cava eda sa cakava me rawa ni muduka kina o koya na itovo tale ga e cakava kina, na qai rawa ni taucoko na vosota ya. Ia kevaka e tukuni tiko ga vei marama me vosota, da guilecavi koya tiko koya vakayaco ka, ia na sega ni rawa ga. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu ena nomuni duavata mai ena gauna ni Vakekeli. Dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa na mai cava tale tiko na noda gauna ni Vakekeli, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata mai na wekada. Ena vuku ni veika e golevi mai na ulutaga ka veiqaravi kina na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre. Daru sa tarava tiko mai na veika me baleta na turaga kei na marama ena bula vakavuvale. Vaka kina na kena ulutaga oqo ka na kucu, sa dua na ulutaga bibi sara ka sa veisiga ga me da rogoca na kucu, na kucu. Ia, e dua na tikina oqo ka sa vaka me yaco tiko ga na veibeitaki vei ira e kucuvi. O koya ga e beitaki o koya e cakava. Baleta e dua na tikina oqo sa i koya na isulusulu, e. Se cava na nomudou rai na Fiji Women's Crisis Centre ni sa basika tiko mai na kauwai oqo me baleta na kucu? Ka dina, na, io, kila na isulusulu, Keda beitaka na isulusulu, kena ibalebale eda sa vagolea tani tiko na veibeitaki, e? Ni dodonu me beitaki ga o koya e kucu. Ia ni da qai raica na isulusulu, da qai raica vei ira ra kucuvi tiko na gauna nikua, na valenivolavola, e tiko kina na koya qase taudua, koya e kucuvi yabaki 90, e? Ia, koya gone vula 18. Eda qai raica vata na isulusulu cava ra dara tiko, yabaki 90, vula 18, na isulu cava e dara tiko, koya meda beitaka tiko kina na isulusulu. E sega ni dodonu meda beitaka na isulusulu, baleta me vaka au sa kaya oti, ni da beitaka na isulusulu, e kauta tani na veibeitaki ni dodonu me beitaki ga o koya e kucu, e. Au kila ni dau so tale ga na gauna e tiko na veibeitaki, ke lai kucuvi beka na vanua ni gunu. Na vanua ni gunu, lai beitaki tiko ga o koya na gone yalewa. Ia e vaka au sa tukuna oti, ni levu na ka eda beitaka, se mani vakacava na noda na saga me muduki na kucu, ena sega ga ni rawa. Baleta ni da vakabulai koya tiko o koya e kucu. Koya e dodonu me tiko kina, kece kina na noda veibeitaki. Ni da mai beitaka tiko na vanua e tu kina, sega, na kucu ke mani tu o yalewa mai vei, se tu o yalewa mai vei, e sega ga ni dodonu me beitaki o koya. Me beitaki ga o koya e cakava na itovo lolovira qo. Na vakalevu Lavinia, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E ni bula kemuni. E rairai se berabera ni vakarau na wekada oya, naba ni talevoni sa dolavi tiko na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni otioti ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, keirau sa goleva tiko na kucu. Au vakaraitaka tiko baleta na isulusulu, e? Ena vuku ni veibeitaki dau vakayacori. E levu na kucu na gauna oqo e sega ni lai laurai ni dua na isulusulu vinaka e tokari qai caka na kucu. E i loma ni vale sara mada ga e yaco tiko kina na cakacaka oqo. Ka dina, Nai. E kucu sara tiko ga o tata, sa kucuva tiko na luvena. E kucuva tale tiko mada ga na watina ena loma ni vuvale. Sega ni dodonu meda beitaka kina na isulusulu. Kila ni da sa dau varogo retio tiko, da rogoca vakacava ko na gone yalewa mai ra, suka tiko mai na vuli, va uniform tiko mai ni vuli, e mai kucuvi. Ia da qai raica ni na kucu na gauna nikua, e levu sara ga na kucu e yaco tiko oqo, ko eda nanuma ni ra na veimaroroi tiko, era tiko sara ga na loma ni veiwekani, era vakayacora tiko na itovo ni veivakalolomataki. O vakamacalataka tiko na kucu ena bula vakawati, e? Au kila ni qo e dua tale ga na lawa me rawa ni na vakamatatataki tiko vei ira na wekada ena vuku ni kucu, kevaka e vakasaurarataki mada ga o turaga vua na watina, qo sa wili tu vakucu ena lawa vou qo. Ka dina, Nai. Au kila ni so vei ira na turaga era sa veilewaitaki tiko kina, e sa tau tiko na kedra totogi, e yaco tiko na veivakasaurarataki ena loma ni vuvale. Sa okati tiko me kucu, e sega ni dodonu, ke sa tukuna ga mai o vu ni marama, sega, sa dodonu sara ga, sa oca. Au kila ni tiko na vuna e sega ni, e sa vakaka kina o koya na sega, e dodonu me rokovi na gauna ya na sega ya. Baleta kevaka sa tiko kina na nomu veivakasaurarataki o iko na turaga, o sa okati tiko vakalawa ni tabu, e sega ni dodonu me yaco tiko ya ena loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko ena vuku ni vakanananu e kau tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli, me rawa ni vakamatatataki. Au kila ena daumaka mo vakadeitaki ira tale mada ga na turaga, na marama ena loma ni vakawati ena vuku ni kucu, na kena lawa sa vakaraitaka tiko qori, ka rawa ratou tu tasereka tale tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, ka uasivi tale tiko ga ena vuku ni nodra bula na luveda era na duavata tiko mai na gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka, Nai. Au kila vei ira na turaga, vuqa na gauna e tu vei ira na vakanananu, qo na watiqu au sa lewa, ka ga au via cakava vei koya, vakamautaka sa noqu, ka ga au via cakava vei koya, au na cakava vei koya. Ia va sa da na toka ga ena lawa. E sega ni dodonu me yaco ya. Ia au kila kevaka da raica tale ga vakalotu, ke o lewa na yalewa, e lewa tale ga e lewa iko. E sega ni o iko tu dua ga lewa ga vakatabakidua tiko na yalewa, e sega tale ga ni tukuni mo vakayacora vei koya e dua na itovo e sega ni dodonu, e veicoqacoqa tiko kei na noda lawa ni matanitu. Kila ni sa tu na lawa me maroroi keda, e sega ni tukuni me sa watimu ga o sa lewa. Au kila ni keitou vakadinadinataka tiko na valenivolavola ena vuku ni so na marama ra gole tiko yani. So vei ira na turaga e vaka tiko qo na nodra vakanananu, dina mada ga ni sa tiko vata qo kei na dua tale na marama. Io, iko se noqu vakamau tiko ga ke se bera ni caka na sere. Iko se vakamau tiko ga, ka ga au via cakava vei iko, e dodonu meu cakava, baleta o iko na noqu vakamau. Ia nikua meu vakadeitaka kina kemuni na turaga, ke so vei kemuni na turaga e vaka tiko vua na nomuni vakanananu ni yalovinaka sara, e sega ni dodonu ya. E sega ni dodonu mo vakayacora vua e dua na marama, veitalia mada ga kei watimu, mo cakava vei koya e dua na itovo e veicoqacoqa tiko kei na noda lawa ni matanitu. Vinaka vakalevu, sa vakarau cava na noda gauna ni Vakekeli. La, kevaka e tiko na valenivolavola, na tabana kei na naba ni talevoni ka rawa ni dau na qiriti kina, vei ira era na gadreva mera na wasea yani, ka tu tale ga na vakanananu ena vuku ni veitalanoa oqo ni Vakekeli, a so e vakayadrati kina na nodra vakasama ena veika era raica tiko me baleta na kucu kei na bula vakavuvale. Ka dina, na au vakavinavinaka vakalevu ena program oqo. Vinaka vakalevu, kila ni so dina vei ira na marama era se dau gagadre tiko ga mera gole mai ena valenivolavola. E so era dau tukuna sa makawa sara, so na gauna e tasivi na valenivolavola, se dredre tiko ga ni curu yani. Ia kevaka e dredre mada ga ni o curu yani, e tiko na valenivolavola e rawa mada ga ni o ni na veitaratara yani kina. Au kila ni tiko na 3313300, ya na naba ni talevoni dabe, 3313300. Dola tu na loma ni 24 na aua. E rawa mada ga ni o reverse call. Au kila ni na vakarorogo tiko mai yanuyanu, rawa ni o ni reverse call mai na naba ni talevoni ya. Ka vaka tale ga kina na 9209470, 9209470, ya na talevoni veikauyaki. Dola tu ga, tale tu ga ena loma ni 24 na aua. Ke sega na nomu ilavo, e rawa mada ga ni o kerea e dua me call back mada ga mai, so era dau tukuna, se tavi mai, e rawa mada ga ni o veitaratara mai kina me keitou qai mai qiri lesu yani. Kevaka o sa veitaratara rawa mai ena valenivolavola. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu vei kemuni na duavata mai na noda gauna oqo. Lavinia Tuitabu, vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, mai noda vulagi tiko ena gauna ni Vakekeli, ka wasei tiko yani na veiqaravi ena valenivolavola. Nuitaki ni rawa ni o ni na qai vakayagataka na veituberi eso ka ratou veivakarautaki tiko kina na isoqosoqo oqo. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.